Ers i declynau Google ymddangos fel opsiwn ar hwb, mae'r rhan fwyaf ohonyn nhw nawr ar gael yn y Gymraeg, gan gynnwys pob un sy'n rhan o G Suite Authentication. Nawr anffodus, i'r rhan fwyaf o bobl, yr gosodiad pan maen nhw'n dechrau i cyfri ydy Saesneg, felly mae angen i aelodau staff ag i blant i newid drosodd i'r Gymraeg. Y ffordd i wneud hynny ydy mynd i unrhyw dudalen Google, bod o'n Google Classroom, Google Drive, neu jyst prif ddalen Google fan hyn. Ac yn y gornel top dde, mi ddylse bod llun neu llythyren gyntaf enw i glicio yno. Chi wedyn mynd i manage your Google account a chwilio yn y bar top am language a dewis yr opsiwn o danodd. Nawr ydych chi'n gweld mae dim ond English dyn unig opsiwn yna. Felly cliciwch add another language, chwilio am Cymraeg, teipio arno a select, a wedyn yn bwysig mae eisiau clicio'r saeth i wthio Cymraeg i'r top. Felly unrhyw wefan sy'n ar gael yn Gymraeg, mi gewch chi hwnnw. Unrhyw wefan sydd ond yn Saesneg, mi fydd o'n Saesneg. Gwych chi weld rwan os ei draw i Classroom, mi oedd o'n Saesneg, ond rwan os dwi'n ailwyth ar y dalen, bydd yr gosodiadau popeth wedi newid draw i'r Gymraeg. Dyna chi, dyna sy'n mae newid eich Google i'r Gymraeg.